Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dalam video kali ini di sini ada velg MX old atau MX lama. Oke, dalam video kali ini saya mau membandingkan antara velg depan Jupiter MX lama dengan velg depan Vixen. Nah, ini velg depan MX lama. Nah, yang ini velg Vixennya. Oke, kita bandingin. Nah, ini kelihatan kan perbandingannya, jauh banget lebarnya. Ini alasannya kenapa saya mau ganti ke velg Vixen, karena emang ukurannya lebih lebar, dan ini bisa jadi alternatif ya buat kalian yang budgetnya minim tapi pengen pakai velg lebar. Ya saya rasa cukup lah pakai velg Vixen New untuk budget yang minim, ya sekitar di angka berapa ya, kalau di sini kurang lebih seset atau sepasang depan belakang itu sekitar 500 sampai 600. Ini udah dapat velg Vixen. Nah, ini perbandingan lebarnya. Ini MX lama, ini velg Vixennya. Jauh banget. Oke, perbandingannya. Oke, nantikan lagi update-nya. Ini kita lagi proses pemasangan juga di Jupiter MX-nya, lagi penyesuaian. Nanti kalau udah selesai kita update lagi. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.